Assalamu alaikum warahmatullah. Majmuat Ansar aniŋ Gambia groupolu bee, Dawadandin niŋ a ye tara i ka i lamoyi naa, a ka n moyi Gamboo kono, bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye bantala, n be ali kontoŋ na, n na ali baadiŋ loŋ Ibrahima Sawo. N naata ɲiŋ somandaa faamoo keta, bari a maŋ ke ɲinoo ti, ka naa n na laahidoo kutakutayandi, niŋ n na lafoo banku diŋolu ye aniŋ bankoo ye. Aniŋ fanaŋ be kuu meŋ na, meŋ keta bankoo la keloo, n be meŋ na puru ka tajirintiyaa niŋ tiɲaaroo meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, ka a kele, n bee kafu ɲoŋ ma. Ŋa meŋ noo n na semboo to, ka bo diyaamoo to, aniŋ ka bo ka moolu kalamutandi, feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara n si a noo puru ka n na bankoo bondi, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko waajiboo lemu. Baawo a keta balafaa ti, doolu be bankoo tiɲaa la, n bee ye a loŋ ne. Ŋa moolu soto mennu ye a loŋ ko wolu le ko itelu be bankoo samba la, a ye a tara i be bankoo tiɲaa kaŋ. I be bankoo tiɲaa la, i faŋolu ye a loŋ ko i be bankoo tiɲaa kaŋ, bari hani kabii i maŋ paree ka wo loŋ, waraŋ ka wo commit, ka i faŋ commitindi ka a fo ko tooɲaa loŋ, n be bankoo tiɲaa kaŋ ne. A balafaa meŋ faŋo naata naa ke balafaa kuwo ti, moolu sotota mennu ye a loŋ ko banku diŋolu lemu, i ko i ye i faŋ kumandi banku diŋ kindoolu ti, wolu faŋolu naata ka laa ɲiŋ moolu kaŋ ka a fo ko ka bankoo tiɲaa, itelu faŋolu ye a loŋ ka a fo ko n na moolu be n na bankoo tiɲaa kaŋ ne, i laata i kaŋ, i be i support la puru ka bankoo tiɲaa. Ɲiŋ ne faŋo mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata. Moolu maŋ kuu juubee, i ye meŋ juubee doroŋ, finkinte bula noomoo. I ye wo le je, i ye i ɲaalu taŋ, i ye a loŋ ka a fo ko n be siloo meŋ kaŋ, n be taa kaŋ daameŋ, dinkoo le be jee, n be joloŋ na dinkoo kono, bari wo ɲaa wo ɲandiŋ, i ye i ɲaa taŋ, i be dinkoo waliŋ kaŋ. Muŋ ne ye wo saabu? Itelu la interest doroŋ, ka a fo ko ntelu be lafiriŋ ɲiŋ ne la. Hani de, a maŋ ke ko i lafita ɲiŋ ne la. Doo meŋ be kooma jana, i maŋ lafi wo le la, wo le ye a tinna i be i faŋ lafindi la ɲiŋ na. Wo ye a tara i maŋ lafi a la, ɲiŋ doo danko doroŋ, ɲiŋ meŋ be kooma, meŋ be tiloo siloo kaŋ, mennu ɲanta kuloolu taamandi la a ɲaama, mennu ye a loŋ ko i ye Ala ɲaasilaŋo soto, mennu ye a loŋ ko i pareeta ka dookuwo ke Ala ye, mennu ye a loŋ ko i ye bankoo je, i ye banku diŋo je, mennu ye a loŋ ko itelu ye a loŋ ka a fo ko Mansa Tallaa be i konti boo la, wolu mennu pareeta ka dookuwo ke, ɲiŋ moolu maŋ paree wolu le ye naa. Muŋ kamma la? I ɲanta mennu suuɲaa la, waraŋ i be nafaalu mennu soto la jee, waraŋ i baadiŋolu mennu be palaasoo meŋ to, waraŋ kuu meŋ ye a loŋ ko i ka nafaa soto jee, i maŋ lafi wo nafaa le ye bo, itelu faŋolu la interest doroŋ, itelu faŋolu la kuŋ kiliŋ nafaa. Wo kamma la i maŋ lafi moo kendoolu ye naa mennu be bankoo bondi la ɲiŋ bulu kuruŋo kono, itelu loota puru ka ɲiŋ moo kuruŋolu aniŋ ɲiŋ suŋolu niŋ ɲiŋ tapaleŋolu ka wolu support, wolu ye tara jee, bankoo ye tiɲaa ɲaa wo ɲandiŋ, danko doroŋ ɲiŋ doolu kana naa mennu ye a loŋ ko i be dadaaroo ke la, itelu la nafaa be kuntu la daameŋ. Wo le mu n na problemoo ti n na bankoo kaŋ. Bari a be doo la le de. Niŋ Ala maŋ maakoyi, n na bankoo ye a ɲaa tiliŋ daameŋ na, niŋ Ala maŋ maakoyi, a be tiɲaaroo semboo be wara la. N bee ye a je, n bee tuloo be a la. Tiɲaarilaalu be tiɲaaroo la bankoo kaŋ, mansakundaa be siiriŋ, i buka feŋ fo. N na esansoo la company kodoo meŋ tiɲaata jee, i ye meŋ suuɲaa jee, a siyaata dollar miliyoŋ 20 ti. Hani saayiŋ feŋ maŋ fo jee. A fele saayiŋ, Social Security be a fo la ko i ye kodoo meŋ taa jee biriŋ wo COVID waato, a siyaata dalasoo biliyoŋ 2 ti. Feŋ maŋ fo jee. Bari banku diŋolu, nte be ali ɲininkaa la kuu kiliŋ ne la. Banku diŋolu, ali be sii la moo dantaŋ, mennu ye a loŋ ko i niŋ maŋ buloo niŋ siŋo sii, wolu ye naa ko i be ali la bankoo tiɲaa la, ali be siiriŋ, ali be ali ɲaa yele la. Ali ye a loŋ ka a fo ko ɲiŋ be meŋ na, ɲiŋ be tiɲaaroo la, ali te feŋ fo la, ali te kuu ke la. Banku diŋolu, alitelu pareeta muŋ ne la? Banku diŋolu pareeta muŋ ne la? Banku diŋolu, ntelu be muŋ ne ke la ɲiŋ kamma la, ŋa ɲiŋ bondi, ɲiŋ kuu siifaa meŋ be n kaŋ, ŋa a bondi n kaŋ, n be muŋ ne ke la? Banku diŋolu, ntelu be pareeriŋ muŋ ne la? N be pareeriŋ ne baŋ ka laa moolu kaŋ mennu be n na bankoo tiɲaa la, n bee ye kafu ɲoo ma, ŋa n na bankoo tiɲaa baŋ, waraŋ ŋa loo ŋa a fo i ye ko i ye ɲaa daa la, ŋa a fo ko ali be bankoo tiɲaa kaŋ ɲaameŋ, ntelu maŋ soŋ wo la, ntelu lafita muŋ ne la, kuu ye naa meŋ be n na bankoo bondi la ɲiŋ kono. Waraŋ moolu ye naa meŋ be n na bankoo bondi la ɲiŋ kono. Waraŋ falindiroo ye naa meŋ be n na bankoo bondi la ɲiŋ problemoo kono. Ɲiŋ ne mu n na ɲininkaaroo ti banku diŋolu ye. Wo to ali ŋa silaŋ Ala ɲa. Wallahi, niŋ busoo meŋ naata, a te moo kiliŋ maa la, a be bee le maa la de. Bawo m bee le sonta, m bee le ye m buloo kosi. M bee le ye m buloo dii ɲoŋ na. N sonta tiɲaaroo ɲiŋ be ke kaŋ n na bankoo kaŋ, m be siiriŋ, m be tenkundiŋ, m maŋ feŋ fo, m maŋ paree ka feŋ fo. Ɲiŋ mu masiiboo le ti de. Banku diŋolu, ali ŋa silaŋ Ala ɲa. Ŋa a loŋ ka a fo ko Gambia kiliŋ ne be m bulu. Niŋ Gambia tiɲaata, a tiɲaata ntelu banku diŋolu le ye. Bari moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke banku diŋolu ti, wolu naata, wolu ye semboo soto n na bankoo kaŋ, i be taama la, a maŋ ke i bulu kuu ti. Bankoo ye tiɲaa, bankoo ye duŋ ɲaamoo kono, bankoo ye duŋ dinkoo kono, bankoo ye duŋ dimbaa kono, i la kuu ti jee, bawo dulaa be i bulu i ɲanta taa la daameŋ, ntelu maŋ dulaa soto meŋ ye a loŋ ko m be taa kaŋ daameŋ, niŋ a maŋ ke Gambia ti. A keta balafaa ti, n na mansakundaa faŋo ye a loŋ ka a fo ko tiɲaaroo be ke kaŋ bankoo kaŋ, suuɲaaroo be ke kaŋ bankoo kaŋ. N na lonnaalu ye a loŋ ka a fo ko tiɲaaroo be ke kaŋ bankoo kaŋ, suuɲaaroo be ke kaŋ bankoo kaŋ. N na almaamoolu doolu ye a loŋ, almaamoo bee le ye a loŋ ka a fo ko tiɲaaroo be ke kaŋ bankoo kaŋ, suuɲaaroo be ke kaŋ bankoo kaŋ, bari a bee maŋ funti ka diyaamu ka ɲiŋ kuwo address. Moo dantaŋ wolu le funtita minnu ye a loŋ ko i be a address la. A kuwo faŋo balafaa semboo warata daameŋ, niŋ ite be a dadaa la, i be diyaamu la, doolu be tara la koonaa to jana, tonkoŋo to jana, i be a fo la ko kaari wo a be bula la mansa le la. Kaari wo be mansa le katafi kaŋ. Kaari be mansa le oppose kaŋ. Kaari meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ kumoo fo kaŋ, a be mansa le tiɲaa kaŋ. Wo ye a tara wo meŋ be diyaamu kaŋ, wo be ite niŋ mansa bee le bondi kuwo to. Bari ite niŋ i ɲoŋolu, ali ti be mansa dundi kaŋ ne, ali be mansa faa kaŋ ne, ali be mansa dunna yankaŋ katoo le kono, ali be mansa dunna Ala bulu. Ɲiŋ mu masiiboo le ti de. Ŋa naa kotenke. M baadiŋ Gambiyanolu, assalamu alaikum warahmatullahi, n naata ali kaŋ, ali ŋa muru Ala kaŋ. Haa, niŋ kuwolu koleyaata, ŋa muru Ala kaŋ, ŋa muru Alkuraanoo kaŋ, ŋa muru n na diinoo kaŋ, ŋa muru n na musilimiyaa kaŋ. Siloo meŋ ye a loŋ ko ŋa meŋ tara wo le mu musilimiyaa siloo ɲiŋ ti, ŋa muru a kaŋ. Ŋa Ala subhanahu wa taala ŋa a batu. A ye yaamari meŋ na ŋa a ke, a ye fatandi meŋ na ŋa wo tu jee. Ŋa a kata, ŋa bula kiilaa la sunnoo nooma, a la sariyawo nooma. Niŋ n bulata wo nooma, i si a je ko n na kuwolu a be taa la a ɲaama. Ali ŋa a kata, ŋa kuwolu kompiya. Musilimiyaa la economy taamandiri ɲaa, aniŋ duniyaa labaŋo la economy taamandiri ɲaa. Niŋ ŋa wo combine, ŋa a juubee, i si a je ko n si n na economy taamandi a ɲaama, siloo la meŋ ye a loŋ ko n na bankoo be bo la problemoo kono. Bari niŋ bee siita, n maŋ paree ka kisikisiroo ke, n maŋ paree ka kuwolu combine, n maŋ paree ka kuu ɲiniŋ meŋ be n na bankoo samba la ɲaato. M bee be siiriŋ ko m be tubaaboolu batu la, i ye naa i ye m maakoyi. Waraŋ m be siiriŋ m be moolu batu la, m be a fo ko opposition be ɲiŋ ne ke la. Waraŋ m be siiriŋ m be a fo la ko kaarinoolu be ɲiŋ ne ke la. Wallahi n na bankoo ti taa ɲaato de. M be tu la masiiboo le kono. Wo masiiboo meŋ ye a loŋ ko m be tu la a kono, Ala Mansa Talla ye m bondi a kono hayira kono. Bawo kuu doo bi jee ntelu faŋolu ye a ɲiniŋ n faŋ ye. M maŋ paree ka tooɲaa fo, m maŋ paree ka sacrifice, m maŋ paree ka keloo ke pour ka bankoo bondi problemoo kono. M bee be siiriŋ ŋa a loŋ ka a fo ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, bari hani kabi m maŋ paree ka diyaamu. M be siiriŋ moo bee ko lafita taa la backway. Niŋ moo bee taata backway, n taata tubaabuduu, jumaa le be n na bankoo mara la? Ali ŋa feeroo ke ŋa karaŋ. Fondinkewolu, ali karaŋ. Fondinkewolu, ali kisikisiroo ke. Fondinkewolu, ali karaŋ, ali ye karaŋo ke meŋ ye a loŋ ko a be advance la. N na kumoo labaŋo m bi naa m be wolu to, wo le mu ustaazoolu mennu ye a loŋ ko, diinoolu mennu ye a loŋ ko i be Arab karaŋo la. Fondinkewolu mennu ye a loŋ ko ali be Arab karaŋo la, ali ŋa wakili. N na karaŋo ɲiŋ kana ke ɲiŋ ti doroŋ, ko m bi taa Alkuraanoo niŋ sariyawo niŋ diinoo, hani kabi m be muŋ ne karaŋ na, musoo niŋ a ye waraŋ niŋ moo ye janaaboo soto, i be i kuu la ɲaameŋ, i be i faŋ seneyandi la ɲaameŋ. Hani kabi ntelu be a fo la m be ɲoo soosoo la, walla m be ɲoo karaŋ na, wo doroŋ ne mu karaŋo ti. Hani de, ali ŋa Alkuraanoo karaŋ ŋa a tanka, bari ŋa Alkuraanoo ɲiŋ ŋa a karaŋ ŋa a tanka, ŋa science karaŋ, i si a je ko ŋa a combine, ŋa science bondi Alkuraanoo kono, ŋa londoo bondi Alkuraanoo kono, londoo meŋ ye a loŋ ko a be n nafaa la duniyaa aniŋ alkiyaama. Bawo Mansa Talla ye Alkuraanoo ɲiŋ taa ko ما فرطنا في الكتاب من شيء. Feŋ ne ti jee ŋa meŋ tu jee ɲiŋ kitaaboo kono. Niŋ Mansa Talla ye wo semboo, wo londoo dii n na, ko feŋ ti jee a ye meŋ dii n na, meŋ be Alkuraanoo, feŋ ti jee meŋ ye a loŋ ko a be nukundi Alkuraanoo kono. Bari ntelu naata, n ko فرطنا في الكتاب كل شيء. N kuwo bee tu jee, n maŋ paree ka Alkuraanoo ɲiŋ ka a kisikisi, ka a loŋ, ka a karaŋ. Hani kabi n na moolu bi naa jaŋ, Araaboolu bi naa, i be n taa la, i be n samba la. I taa ye n karandi sariyaŋo doroŋ na, niŋ n naata ŋa ke almaamoolu ti, niŋ n naata ŋa ke ustaazoolu ti, niŋ n naata ŋa ke moo ye taa Arab karaŋo la, i ye taa i ye PhD soto in Arabic language. My friend, N maŋ a fo a maŋ beteyaa de, bari ali ŋa wo kuwo juubee de. Ite ka taa PhD karaŋ ko Arabic language. I be n nafaa la wo la muŋ ne la? Ali n fanaŋ ŋa karaŋ ŋa kuu kata baŋ, ntelu fanaŋ si n faŋ bondi kuu meŋ to noo. Ŋa kata ŋa science karaŋ. I ye Alkuraanoo karaŋ, i ye science karaŋ. I ye Alkuraanoo tanka, i ye science karaŋ. I ye Alkuraanoo tanka, i ye ke doctoroo ti. I ye Alkuraanoo tanka, i ye ke engineer ti. Ɲiŋ bee mu kuu le ti, i si a fo i la kuwolu bi taa ɲaato. Bari ntelu la kuwolu, hani kabiriŋ ŋa Alkuraanoo tanka, n maŋ feŋ parendi meŋ ye a loŋ ko a be n na londoo samba la ɲaato. Hani kabiriŋ n be loo dulaa kiliŋo le to. Wo loo dulaa kiliŋo ɲiŋ, wo le ye n batandi. N maŋ paree ka advance. ومن لا يريد صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. Moo meŋ maŋ paree ka ke sele konkoo la, i be tu la i noo le to doroŋ, i te paree la ka taa ɲaato, aduŋ i te taa ɲaato. Wo to, ali ŋa kata, ntelu fanaŋ Gambia jaŋ ŋa feŋ dadaa, meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko made in Gambia. Pure 100% made in Gambia. Right from the raw material, fo janniŋ a kuwo ɲiŋ be baŋ na waati meŋ na. Ŋa kata. N kana n na karaŋo bee ke ɲiŋ ti doroŋ, bee ke ustaazolu ti. Niŋ bee keta ustaazu, jumaalu be ke la taaliboo ti? Niŋ bee keta almaamoo ti, jumaalu be ke la salilaa ti? Wo to ali ŋa wo ɲiŋ bee, n maŋ a fo n be moo discouraging la. Bari doolu ye funti. Hatta, subhanallah, Ala juubee Mansa Tallaa ye meŋ fo: ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. A ko taifa, moo doolu ye bo jee, wolu ye taa diinoo karaŋ. A maŋ a fo m bee ye taa ŋa taa diinoo karaŋ. Doo ye taa ye diinoo karaŋ, haa, i ye taa ye diinoo karaŋ, bari ŋa doktoroolu ɲiniŋ. Niŋ sunkaroo siita, moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na suŋ na, ŋa tabibu shar'i soto, doktoro meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo la doktoro loŋ, n si taa wo maarii kaŋ ŋa a ɲininkaa ɲiŋ saasaa le be a la, a kuwolu kisikisi. Niŋ a be sunnoo la, fo a te sunnoo la. Musoo meŋ ye a loŋ ko a la fonko, meŋ ye a loŋ ko konoo be a la, a la waatoo a ɲanta meŋ sii la, niŋ a ye a tara a wuluuta, waraŋ niŋ a ye a tara konoo be a la, a ka a la karoo je, n na madhhabu Imam Malik la siloo to misaali fee. Niŋ konoo be a la, waatoo meŋ a ɲanta sii la, a la kari saba foloo, a ka a la yeloo je. A bota je fo ka taa fo kari wooro, a ka a la yeloo je. A konoo ka talaa, a ɲanta sii la waati joŋ ne janniŋ a be sali la? Fo ɲiŋ kuwo meŋ be a la, kuuraŋo loŋ baŋ, fo ilisoo loŋ? N ɲanta doktoroolu soto la mennu ye a loŋ ko kewolu to musoolu loŋ, i be wolu juubee la ɲaamiŋ. N na musoolu fanaŋ ye taa ye karaŋ, ye doktoriyaa karaŋ, muslim musoolu ye doktoriyaa karaŋ. I si a je ko niŋ tiŋo be keriŋ, musoolu ye taa ye musoolu timmuta. Bari n kana wo kuwo bee tu kewolu bulu. Alhamdulillahi rabbil alamin, kewolu le ye ɲiŋ karaŋ. Bari a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Musoolu le ɲanta tara la jee, i be musoolu timmuta la. Bari ntelu naata sii, n maŋ soŋ na karaŋ na, niŋ meŋ taata doroŋ ye jii dulaa doo to, ye taa ye kuŋo miniŋ, ye boora bula, i naa ŋa a fo ko seekoo, seekoo be kuma la. Seekoo, seekoo be kuma la, luŋ wo luŋ niŋ problemoo be ɲoŋ na, luŋ wo luŋ niŋ ɲoo soosoo be ɲoŋ na, luŋ wo luŋ be ɲoo kajafi la, luŋ wo luŋ be ɲoo neni la, luŋ wo luŋ be kuu kuruŋo, n be ɲoo tiɲaa la. Hani kabi luŋ wo luŋ n be a fo la ko, n be muŋ ne fo la, hani kabi n be tawhiidoo, n be wo le karaŋ na, n be moolu karandi la tawhiidoo la, n be moolu karandi la saliɲaa la, n be moolu karandi la salijii mutaɲaa la, n be moolu karandi la suŋo la. Hani kabi n te wolu bee loŋ na, hani kabi n maŋ a bee loŋ. Woto ntelu be taa la mintoo le? إلى أين أنتم ذاهبون؟ Bankudiŋolu, ali be taa kaŋ mintoo le? Hani kabi n maŋ kuu ke noo n faŋ ye, n maŋ kuu taamandi noo n faŋ ye. وما عندنا أطباء شرعيين. Doktoroolu mennu ye a loŋ ko sariyaŋ doktoroolu loŋ, mennu ye a loŋ ko niŋ sariyaŋo la kuwo naata, n si muru i kaŋ. Looyaalu mennu ye a loŋ ko sariyaŋ looyaalu loŋ, a looyaa kendoolu, n maŋ wolu soto. A maŋ daŋ wo la, n na joojolu mennu ye a loŋ ko i be kiiti buŋo to, mennu ye a loŋ ko kaadilu loŋ, ntelu faŋolu seleta i la kuu jamaa kaŋ, mennu ye a loŋ ko tiɲaarilaalu loŋ. Allahu akbar. Ntelu faŋo seleta doo kaŋ saayiŋ saayiŋ a maŋ mee. Wo kuwo faŋo, a kuwo semboo warata, a ye n malundi baake le. A kuwo ye n malundi baake le. I ye tooɲaa je, i ye tooɲaa bondi, ko i be tooɲaa bondi la, i be a yelemandi la faniyaa ti. Wo be ke noo la ɲaadi? I taata fo i ye kiitiyo kuntu. Ali ye kiitiyo kuntu, ali ye kuwolu bee dadaa. Ali ye naa, ali ko ali be wo kuwo withdraw la kotenke, ali ye kuu doo naati because of wo maarii, ali ye kiitiyo kuntu meŋ na kuwo la, wo maŋ kontaani. I be wo maarii le kontaanindi la, fo i be Ala le kontaanindi la? Ali ŋa silaŋ Ala ɲaa de. Niŋ n maŋ silaŋ Ala ɲaa, n na bankoo te taa ɲooto de. Du institutionolu bee, tiɲaaroo be a bee to. Hani dulaa labaŋo n be jikiriŋ meŋ na ko wo loŋ المحكمة الإسلامية، المحكمة الشرعية. N ko wolu mu tuma doo, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be suutiyaariŋ Ala la. Wolu si tara i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be, alhamdulillahi, i buka wolu taama, hani i fanaŋ maŋ a taamandi a ɲaama. Nte faŋo le seedeyaata a la, a maŋ ke ko hani, wallahi al-azim, nte faŋo le seedeyaata a la. I ye kiitiyo kuntu kuu la miŋ ye a loŋ ko a bee pareeta. Saayiŋ i ko i bi naa wo kuwolu ɲiŋ, i be a murundi la. I ka taa kumoolu fo, hey, ite maŋ a loŋ meŋ be. Ite maŋ a loŋ meŋ be, waatoo meŋ na i be kiitiyo ko la, muŋ ne ye a tinna i maŋ a kuntu a ɲaama, fo i ka a fo ko ite maŋ a loŋ meŋ be ke la? Oh, it's terrible. Ɲiŋ mu masiiboo le ti de. N baadiŋolu silaŋ, ntelu te n dee la diyaamoo la de. Ntelu be meŋ fo la fo janniŋ Ala be a la kuwolu ke la ɲaameŋ, ntelu be wo kuwolu, n be a katandi la, n be katoo ke la, ŋa a fo. Niŋ moo meŋ ye a moyi a ɲaama, alhamdulillahi rabbil alamin, bari n na kumoo n be meŋ fo la, n kana taa niŋ jusoo la, ŋa a lamoyi niŋ hakkiloo la, i si a je ko Ala si n bee maakoyi, baawo n be meŋ na, n be a kata le kaŋ ne, puru n bee ye kana. Haa, ntelu be meŋ fo noo la wo le mu ɲiŋ ti ko, wa ma tawfiqi illa billah. N be Ala le batu la, n be Ala daani la, fo Ala si n soomanta beŋo la, a ye n na bankoo bondi, a ye n na bankudiŋolu fanaŋ, a ye bataa meŋ be n kaŋ, a ye a bondi n kaŋ, jaakaloo meŋ be n kaŋ, a ye a bondi n kaŋ, niitooroo meŋ be n kaŋ, a ye a bondi n kaŋ, suuɲaaroo meŋ be n kaŋ, a ye a bondi n kaŋ, tilimbaliyaa niŋ tappaliyaa meŋ be n kaŋ, a ye a bondi n kaŋ. Wo ali niŋ ali baadiŋmaalu mu Ibrahima Sawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. N baadiŋ Gambiyankoolu, n bee ye a je n na bankoo kaŋ, n na kodoolu be tiɲaa la. Moolu mennu ka n maakoyi, ka n so, ntelu sadaadaanilaalu Gambiya, n buka kuu soto, domandiŋo meŋ ye a loŋ ko a be n bulu, n be wo le tiɲaa la. I taa Social Security ka taa n na kodoolu taa jee. I taa dulaalu to ka n na kodoolu taa jee. Ka taa pooroo to ka n na kodoolu taa jee. Ka taa GRA ka n na kodoolu taa jee, ka a duŋ i la kuwolu kono, i la kuu fuuriŋolu kono. Masakundaa foloo meŋ bota jaŋ, ŋa a moyi, moolu i be a fo kaŋ. Wo hani birthday, over 1 million, 1.5 million dalasis, birthday cake, ka a bondi KMC, ka a naati, ka wo ke president ye. Ko i be president le ɲaaɲini na la. Dulaalu keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a keta baaroo ti, a keta hoteloo ti, a keta marséo ti. Na ɲiŋ KMC, na ɲiŋ municipal officeolu. Bii moolu naata meŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ, i pareeta ka wo bee bondi jee. Wo tilimbaliyaa niŋ ɲiŋ suuɲaaroo meŋ bee bi jee. Wo corruptionoo meŋ bee bi jee ka wo bondi jee. Ntelu la masakundaa ye naa, i ye wolu muta moo jawoolu ti, i ye wolu muta moo kuruŋolu ti, i ye wolu muta suŋolu ti, i ye wolu muta moo tappalewolu ti. Suŋo meŋ ye a loŋ ko a be suuɲaaroo la ɲiŋ municipal officeolu to, i ye wolu bondi jee. Masakundaa ye taa wo suŋ kiliŋo taa, a ye a naati, a ye a bula jee. Ko n be wo support, wo ye tara jee. Woto masakundaa faŋo le mu suŋo ti. I be suuɲaaroo, i be a encourage la. Woto i mu suŋo le ti. Wo suuɲaaroo, wo mu masiiboo le ti, meŋ ye a loŋ ko n bee ɲanta kafu la ɲoŋ ma, ŋa a fo ko no. No to that. Bari wo ɲaa wo ɲaandiŋ, i buka moolu moyi i be wo kumoo fo la. Ka naa ka moolu la officeo meŋ ye a loŋ ko i ye a loo, i ye a fenke, ka naa wo bundaa tiɲaa. Muŋ kamma la ka wo suŋo ka a taa ka a install jee, ka naa ka tiɲaaroo ke, muŋ kamma la i la personal interest, muŋ ne ye a tinna i te dookuwo ke la, i fanaŋ ye a ke komi ɲiŋ doo ye a ke ɲaameŋ, i niŋ i lafita a la i ye a soto wo ɲaama. Bari moo meŋ ye a loŋ ko moo bee seedeyaata a la, ka a fo ko suŋo le mu, ntelu bee naata kafuta ɲaama, bee ye a loŋ ka a fo suŋo le mu, bari saayiŋ masakundaa ka naa ka wo taa kotenke kaŋ. Ali fanaŋ ali silaŋ Ala ɲaa, local government fanaŋ ali silaŋ Ala ɲaa. Masakundaa, central government, ali silaŋ Ala ɲaa. Wallahi Ala be ali ɲininkaa la. Moo mundindaa be ɲiŋ kuwo to, ɲiŋ duniyaa le mu de, bari duniyaa be baŋ na. Alkiyaama loŋ bee be loo la Masatallaa ɲaatiliŋo la, a be kiitiyo kuntu la. Hani i si sali ɲaa wo ɲaandi, i ye sujudu fo i fondaa bee dinkoo dunta jee. A loota fo turoo loota i fondaa la. I la hakkila, i la sujudoo niŋ i la saloo kamma. Bari i be tiɲaaroo meŋ kaŋ, i be bankudiŋolu bee le toora la. I be moo jolu le toora la, wo bankudiŋolu i be meŋ bee toora, Ala be i ɲininkaa la alkiyaama loŋ. No compromise. Woto moo ɲanta le, janniŋ i be silaŋ na duniyaa mansa la, silaŋ Ala la. Niŋ i silanta Ala ɲaa, ŋa ɲiŋ fo n na audio doo to. Niŋ i silanta Ala ɲaa, i ko Ala le mu mansoo ti, Rabbuna Allah. Rabbuna Allah, i ye wo kuwo muta, i ye a ko Rabbuna Allah. Wallahi, moo mundiŋ te kuu ke noo la i la. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Niŋ i loota i silanta Ala ɲaa, i ko Ala, wallahi Masatallaa be i maakoyi la. I te sunoo la, aduŋ i te silaŋ na, aduŋ i te silaŋ na problemoo la. Baawo muŋ ne mu, فإنك مع الله فالله معك. I niŋ Ala le mu, Ala be loo la i fee. Niŋ i loota Ala ye doroŋ, Ala be loo la i ye. Bari niŋ ite ko i be loo la duniyaa mansa le, Masatallaa fanaŋ be a buloo bula le, a be a buloo bondi la i koto le de. Aduŋ i be palaasoo miŋ to, palaasoo ɲaa, a be i bo la jee le. I te tu la jee fawu. Bari i si kuu kiliŋ fanaŋ miira. Ali bee loŋ, ali si a miira ka a fo ko, ɲiŋ palaasoo m be meŋ to a maŋ garanti. Luŋ kiliŋ i be bo la jee. Niŋ i bota jee, luŋ meŋ na i naata sii, i be luŋ tamaŋ tamaŋ na sa, i be sariyaa daani la, i ye tiɲaaroo ke moolu mennu ye, i ye tilimbaliyaa ke moolu ye, wolu te balafaa, moo jamaa ti jee, moo jamaa bi jee te balafaa la i ye de. Aduŋ niŋ i maŋ balafaa i ye, wallahi, i si taa ke sariyaa daanilaa ti. Ali be ɲiŋ kodoo meŋ bee soto la bii, ali be a tupale, ali be tiɲaaroo ke la, ali ye tooɲaa je, ali ko ali be tooɲaa ɲiŋ faliŋ na, ali ye a ke fani, ali ye tooɲaa, ali be a faliŋ, ali be a ke la faniyaa ti, ali be baataroo taamandi la jee. Wallahi, ali niŋ Mansa Tallaa be kiiti la alkiyaama luŋ, duniyaa foloo jaŋ, Mansa Tallaa be ali wuraŋ na le foloo. A ye ali wuraŋ, a ye ali waaɲaari, a ye ali jarabindi, alkiyaama luŋ wo la semboo ye siyaa ɲiŋ ti, niŋ ali maŋ tuubi, ali ye taa Ala yaa. Moo joli joli le be bankoo kaŋ, ali maŋ paree ka wolu la tooɲaa sabatindi, ka wolu la right dii i la. Ali ko alitelu be mansakee kiliŋ, ali be wolu la kuwolu, because bawo wo mu ɲaatonkoo le ti. Moo kiliŋ, ali be kuwolu bee ke kaŋ ɲiŋ ne ye, ɲiŋ kamma la a ye duɲaa ali ye. Ɲiŋ kamma la kana ali bondi ali la palaasoo to. Ɲiŋ kamma la tiɲaaroo meŋ be keriŋ, wo tiɲaaroo ɲiŋ kana ke. Wo tiɲaaroo ɲiŋ ye lafaa. N baadiŋolu, ali ŋa silaŋ Ala ɲaa. Ali ŋa silaŋ Ala ɲaa. Ali ŋa a kata ŋa n na bankoo dookuu. Bankoo be dooyaariŋ ne. Bankoo niŋ Singapore le independence soto. I si a fo ko sawuniŋ bankoo. I si a miira ntelu maŋ tara Gambia ko, duniyaa kono. Ntelu be planète doo le to. N maŋ taa ɲaato hani kabi. N be n noo to. Hani mesendoo, mesendoo meŋ dooyaata a bee ti, Gambia maŋ a dadaa noo. Hani juulu booroo, meŋ ye a loŋ ko a dooyaata a bee ti, n maŋ a dadaa noo. Hani fatari faano kendoo, Gambia maŋ a dadaa noo. Tiyoo meŋ ye a loŋ ko ka a sene, hani kabi, meŋ ka tiyoo seneyandi, sene, a ye a beteyandi, n na senoolu ye taa ɲaato, wo maŋ ke noo. Waati wo waati, ka jambandi fuuriŋo le naati. Jambandoo meŋ ye a loŋ ko a buka kuu wo kuu nafaa n ye. Hani saani saayiŋ, n na tiyoolu maŋ baraka noo. Niŋ i naata ka naa tiyoo saŋ, saŋ wo saŋ, tiyoolu ɲinaŋ si, tiyoolu maŋ beteyaa. Saŋ wo saŋ, tiyoolu maŋ beteyaa. Jiyo maŋ siyaa, jiyo le siyaata. My friend, bankoo doolu bi jee jiyo buka naa. Bari i ye i la kuwolu, i ye a taamandi, i ye jiyo maaboo, i ka jiyo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a ka naa saŋ kono siiɲaa kiliŋ. A buka hani siyaa, i ye a taa, i ye a maaboo, i ka naa i ye senoo ke a la, a ye beteyaa. Ntelu bi jaŋ, samaa be naa la bulubaa niŋ mara, ɲaato niŋ kooma, santo niŋ duuma, bankoo be faariŋ jiyo la, n maŋ paree ka dookuwo ke, aduŋ n maŋ paree ka n faŋ batandi. Ali ŋa silaŋ Ala ɲaa, ali ŋa wakili, ŋa dookuwo ke n na bankoo ye. Wo bee koolaa, n na audio labaŋo bi naa wo le to, Alamaa Ala ye n maakoyi, a ye a sooneyandi n ye. Wo kamma la, moolu mennu ye a loŋ ko ŋa i kumandi, n ko wolu mu kaafiroolu le ti. America aniŋ West, ntelu, unfortunately, n be misaaloo fenke la wolu le kaŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. N ɲanta misaaloo naati la moolu le mennu ko n baadiŋ musilimoolu lemu, n baadiŋ Afrikaŋolu lemu. Ŋa misaaloo tomboŋ wolu kaŋ. Hani moolu mennu ye a loŋ ko n be misaaloo wa Macky Sall ɲoolu, wolu fanaŋ fele be tiɲaaroo la, i be kuwolu bondi la a noo to. I ye laahidoo ye meŋ dii, i be wolu bondi la a noo to. A fele Buhari, a ye waatoo meŋ fo ko two terms, a fele a be bo kaŋ jee, moo doo bi naa la, ɲiŋ ne ɲanta ke la. Bari niŋ meŋ dunta mansayaa kono, i buka lafi i ye bo jee kotenke, muŋ kamma la pour fenkoo la diyaa. Aduŋ meŋ bi naa labaŋ na jee, ite maŋ a loŋ. A juubee Amerika, niŋ i taata hani montoroo, niŋ i ye a dii i la, i ka a naati le i ye a murundi bankoo kaŋ. Bawo i taa te. Waatoo meŋ na i maŋ ke président ti, wo montoroo moo maŋ a dii i la. Bari niŋ i ye a je i ye wo montoroo dii i la, bawo i mu président le ti. Ntelu la jaŋ a fele, moolu be a fo kaŋ, président be a fo kaŋ, ɲiŋ motoo ɲiŋ i ye a dii n na le. Président kuu wo kuu, na président ye siyaa soto jee. My friend, ɲiŋ maŋ ke kuu ti de. A maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Siyaa maŋ ɲaŋ na soto la, président maŋ ɲaŋ na siyaa soto la. Hani waafuroo, meŋ mu waafuroo ti, président maŋ ɲaŋ na a ke la. Seydina Abubakar radiyallahu anhu, waatoo meŋ na i ye a ke khalifa ti, a ye bagaasoolu muta a be a waafu la siloolu kaŋ. Moolu ko a ye ko hani de, a maŋ ɲaŋ na ke la. Wallahi, banku diŋo, itelu faŋolu lemu moolu ti minnu ye a loŋ ko ali be mansakewolu help, fasa kaŋ, ɲiŋ kamma la i ye tiɲaaroo ke. Banku diŋolu le maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. Biriŋ Seydina Abubakar ye bagaasoo muta a be a waafu la, moolu ko a ye ko hani, Abubakar maŋ i sindi wo kaŋ jee. Hani, bawo niŋ bagaasoo be i bulu, moolu be silaŋ na, i be a fo la ko n batu ŋa a saŋ Abubakar ma. Bawo Abubakar mu naati ko ka a ɲaa ɲiniŋ. Taa sii, ŋa ponko kodoolu fenke i ye. I taata i ye Abubakar fenke, a taata sii. I ye kumoo kodoo soto i be meŋ dii la a la, kari wo kari i si a je ko a fanaŋ be a la dimbaalu samba la meŋ na. Woto mansakundaa na président maŋ ɲaŋ na siyaa soto la kuwolu to. A juubee meŋ be keriŋ na auditor general la fenkoolu to. Tiɲaaroo meŋ be ke kaŋ. Na président maŋ wuli ka a kuwo address. Woto n na président maŋ silaŋ Ala ɲaa. N na président, n na ɲaatonkoolu maŋ tebe président le fo kaŋ, because président le moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le be ɲiŋ kuwo bee ɲaato. Kili Mansa Talla be ite le coodi la alkiyaama loŋ. Mansa Talla ko kullukum ra'in, ite le mu ra'in ti, ra'i ti. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ali bee mu kantarilaa le ti. Kantarilaa wo kantarilaa, Mansa Talla be i ɲininkaa la i la kantarifeŋo la. N na président, Mansa Talla be a ɲininkaa la, alitelu alimaamoolu, alitelu laalimoolu, alitelu Supreme Islamic Council, alitelu Rawdatul Majalis, alitelu moolu mennu ye a loŋ ko Christian Community, Christian Council. Alitelu bee le ɲanta wuli la. M bee ye diyaamu ŋa a fo mansa ye ko what you are doing is wrong. Bari moo kana silaŋ, moo kana président batu. Président maŋ i daa, président be faa la le, i fanaŋ be faa la. Kili Mansa Talla ko kiilaa ye, innaka mayyit wa innahum mayyitun. A ko kiilaa, i be faa la le, ɲiŋ fanaŋ be faa la le, moolu, i la mantoolu bee be faa la le. Woto président be faa la le, bankudiŋolu fanaŋ be faa la le. M bee be taa loo la Mansa Talla ɲaatiloo la, a be kiitiyo kuntu la m bee teema. Tooɲaa, soŋ, i ye tooɲaa fo, i ye i muta, i ye i soroŋ, i ye i faa, wo le fisaata, i ye i dee. As-sakit anil haq shaytanun akhras. Moo meŋ be teeriŋ deeriŋ tooɲaa kaŋ, maŋ pare ka tooɲaa fo, i mu seytaanoo le ti meŋ ye a loŋ ko i be deeriŋ. Woto aliŋ kana wo ke, aliŋ ŋa tooɲaa fo, n na bankoo ye bo. Ɲiŋ mu m bee la bankoo ti. Moo kiliŋ taa te ɲiŋ bankoo ti. Ɲiŋ mu Gambia le ti. We are talking here about the Gambia. We are not talking about tribe. We are not talking about community. We are not talking here about town. We are talking about state, the Gambia. M be Gambia la kuwo le fo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko m bee le la bankoo mu. N na wuluulaalu ye a kata ɲiŋ bankoo kaŋ, n na ɲaatonkoo foloolu ye a kata ɲiŋ bankoo, ye bankoo bondi fo naata fo bankoo bi naa diyaa la. Moolu ye naa ye bankoo taa ye a murundi kooma kotenke. Ntelu faŋolu be siiriŋ, m maŋ pare ka dadaaroo ke, m maŋ pare ka tooɲaa fo. Ɲiŋ ne mu masiiboo ti meŋ ye a loŋ ko a be n ɲaato. Aduŋ wo masiiboo niŋ a naata, m bee le be sii la kotenke ŋa kumbu. Woto janniŋ m be kumbu la, ali ŋa tooɲaa fo, ŋa feeroo ke, ŋa bo ɲiŋ problemoo kono. M be bo la ɲiŋ problemoo kono ɲaameŋ, ali ŋa wuli ŋa diyaamu. Ŋa diyaamu, a kana daŋ diyaamoo la, ŋa taa ŋa a fo ɲinnu ye ka a fo ko ali be ɲiŋ meŋ na teŋ, a maŋ beteyaa. Ka bankoo la kodoo taa, over 116 millions. Ko m be constitutionoo ɲiŋ be a fenke la, ŋa constitutionoo meŋ, ŋa meŋ karaŋ, ŋa meŋ kele, ŋa ko reform, wo constitution kiliŋo, wo le naa hani kabi wo le be taama la. Wo kodoo meŋ ye a loŋ ko ŋa a naati, wo kodoo ŋa a tiɲaa ɲiŋ kuwo to, wo kodoo ɲiŋ ŋa a taa ŋa a bee monto monto ŋa a fayi dustbinoo kono. Muŋ ɲiŋ mu tiɲaaroo le ti. Mansa Talla duŋ maŋ lafi tiɲaaroo la. N ɲanta a fo la mansa, n na ɲaatonkoolu ye ka a fo ko, wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Ali kana tiɲaaroo ke, tiɲaarilaalu mu Seyitaana baadiŋolu le ti. Moo mundiŋ niŋ i ye a je ko i be tiɲaaroo la doroŋ, Seyitaana baadiŋo le mu wo ti. Woto ali kana soŋ wo la. Alimaamoolu, ali funti, ali ye diyaamu. Alimaamoolu, ali kana i dee. Mansa Talla be ɲininkaaroo meŋ ke la ali la, a te a ke la wo doolu la. Baawo muŋ na, alitelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko kiilaa ko ali ye ko wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Alimaamu mu kantarilaa le ti. Kantarilaa meŋ ye a loŋ ko Mansa Talla be i ɲininkaa la i la kantarilaa la. Ite niŋ président bee kaŋ Ala yaa. Baawo muŋ na, ali président mu kantarilaa le ti, ɲaatonkoo lemu, ite fanaŋ i la mimbaroo kaŋ, aniŋ i la jamaa kaŋ, aniŋ i la community kono, aniŋ moolu ye, duniyaa moolu bee, baawo ite be diyaamu la, moo bee be i lamoyi la. I fanaŋ mu kantarilaa le ti. Mansa Talla be i ɲininkaa la i la kantarifeŋolu la. Rwanda juubee. I be Rwanda dadaa kaŋ. Rwanda be siniyaariŋ. Ntelu la moolu ko, ntelu ŋa taa jaŋ doroŋ, n na chairmanolu aniŋ n na mayorolu. Mayorolu be dookuwo meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, n na ɲaatonkoolu naata ko wolu maŋ tara dookuwo la, i be tiɲaaroo la. Wo ye a tara itelu faŋolu be tiɲaaroo meŋ na, bankoo faŋo bee seedeyaata a la. Hani banku diŋolu mennu be banta la, i seedeyaata a la, bal hani moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke Gambia diŋolu ti, i maŋ ke banku diŋolu ti, wolu bee seedeyaata ka a fo ko n na ɲiŋ mansakundaa is the most corrupt government in the world. So wo ɲaa wo ɲaandiŋ, n na ɲiŋ moo kendoolu mennu be dookuwo la, ko i be wolu samba la commissionoo la. For what reason? I be wo samba la commissionoo la muŋ ne la? So alitelu ye tiɲaaroo meŋ bee ke, ali maŋ pare ka ali faŋo samba commissionoo la. Wo tiɲaaroo meŋ bee tiɲaata, ali maŋ pare ka wolu samba commissionoo la. Mu kodoo meŋ bee tiɲaata, COVID kodoo, over 600 and something million, kodoo meŋ tiɲaata. Aniŋ COVID kodoo meŋ over 100 and something million, wolu bee tiɲaata. Moo maŋ soto meŋ be wo fo la. N na ɲiŋ airport security kodoo meŋ be keriŋ, over 100 and something million. Wo bee maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko commissionoo ɲanta loo la wo la fo ka taa moo innocent ko i be taa commissionoo loo la wolu ye. Woto n na bankoo la tiɲaaroo be taa kaŋ daameŋ, ntelu banku diŋolu faŋolu le sonta wo la. Ntelu banku diŋolu le faŋo ye n buloo kosi mansakundaa ye, ŋa mansakundaa encourage ɲiŋ kamma la tiɲaaroo meŋ be ke la a ye a ke. Woto ntelu le faŋo participate-ta. Moo maŋ n na bankoo tiɲaa de, ntelu banku diŋolu faŋolu le ye n na bankoo tiɲaa. Ntelu mennu ye a loŋ ko n be ɲaato, ntelu alimaamolu, ntelu ustaazolu, ntelu mennu ye a loŋ ko n be ɲaato, n si diyaamu noo, ntelu le faŋo kafuta ɲoŋ ma ŋa n na bankoo tiɲaa. Baawo muŋ ne mu, ŋa n dee. Niŋ i ye i dee kuu la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na, i maŋ ɲaŋ na dee la, wo to i fanaŋ i keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko i keta sababoo ti wo tiɲaaroo ye ke. Baawo muŋ ne ye wo saabu? I ye i dee le, i maŋ soŋ na diyaamu la. Kiilaa ko i ye ko sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Niŋ moo ye kuu konkuwo je, i ye a faliŋ i buloo la. Tooɲaa, n te a faliŋ noo la n buloo la, baawo n maŋ wo semboo soto. Walakin, fa in lam yastati' fa bilisanihi. A ko i neŋo, niŋ i maŋ a noo, i neŋo. A ko i si i neŋo use. A maŋ daŋ wo la, niŋ i neŋo i maŋ a noo wo la fanaŋ, kuwo meŋ labanta, wo le mu ad'aful iman, wo le mu muŋ ne ti, fa bi qalbihi, i ye a koŋ. Bari niŋ ŋa a koŋ, saayiŋ ntelu be muŋ ne ke la? N be a koŋ na n sondomoo kono, n be a start la duuma le. Kiilaa ye a dati daameŋ, ntelu taa start, n be a start la duuma, ŋa a koŋ n sondomoolu kono. Niŋ ŋa a koŋ kuu maŋ bo jee, ŋa a fo, ŋa n neŋolu use. Niŋ n maŋ a fo, ŋa n buloolu taa. N be n buloolu taa la ɲaadii? Ali ŋa taa ŋa karitewo fayi, ŋa ɲiŋ moolu bondi jee. Wo le bi jee, wo doroŋ ne bi jee. Haa, baawo n te a fo la n be kiroo taa la, waraŋ ŋa muroo taa, waraŋ ŋa dokoolu taa, waraŋ ŋa beroolu taa. Hani, wo maŋ ke, n te moo kumandi la wo la. Bari ntelu fanaŋ si meŋ ke, ali ŋa diyaamu n neŋolu la, meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye a dii n na. Ŋa a fo, ŋa a fo, ŋa kuwolu seneyandi moolu ye. Moolu mennu ye a loŋ ko itelu fanaŋ bi naa, i be kuwolu ɲiŋ faniyaa ɲiŋ, i be a yelemandi la, i ye a ke tooɲaa ti, ali ŋa a fo wolu fanaŋ ye ko ali ye silaŋ Ala ɲaa. Baawo ali ye a loŋ ko masakundaa maŋ tara tooɲaa kaŋ. Masakundaa maŋ tara feŋ fendintaa ma kaŋ. Wo ɲaa wo ɲaa de ali bi naa, ali be a fo la ko masakundaa be ɲiŋ na, a be ɲiŋ na, a be ɲiŋ na. Masakundaa be miŋ na? I maŋ tara feŋ na. Tiɲaaroo doroŋ, wo le be keriŋ. Corruptionoo doroŋ, wo le be keriŋ. Suuɲaaroo doroŋ, wo le be keriŋ. Masiiboo doroŋ, wo le be keriŋ. A maŋ daŋ wo la, jeenoo doroŋ, wo le be n na bankoo kaŋ. Ɲaatonkoolu maŋ tara kuu la jaŋ fo ka ɲoo la musoolu, ka wandi musoolu ka i tuluŋ, ka i tuluŋ i la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo bee be siiriŋ, n be a moyi la social media to, n be a moyi la ɲaalu be a la. Moolu bee bala kenseŋo be funti la, ɲiŋ nene maŋ ke n na bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu masiiboo le ti, meŋ ye a loŋ ko a buka bankoo samba ɲaato. A ka bankoo tiɲaa la, masiiboo le naati bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna koleyaa ti naa? Waatoo meŋ na n bee sonta, n be siiriŋ, ɲaalu be a la, tiɲaaroo be ke kaŋ n na bankoo kaŋ, n maŋ pare ka wo tiɲaaroo bondi. A juubee bankoolu doolu kaŋ, keloo be keriŋ jee, ntelu be siiriŋ jee, alhamdulillahi, niŋ Ala, n be Ala tentu kaŋ. Bari wo ɲaa wo ɲaa de, n maŋ Ala tentu a ɲaama. Muŋ ne ye a tinna n maŋ Ala tentu a ɲaama? Kuwo meŋ be n na bankoo kaŋ, n maŋ pare ka wo bondi. Ntelu niŋ n pareta ŋa taa sii tele to, ŋa taa sii radio to, ŋa taa sii moolu ɲaato, n be a fo la i ye ko Ala ko kiilaa ko, Ala ko kiilaa. Ala ko kiilaa ko, kuwolu meŋ be keriŋ, n maŋ wo fanaŋ fo. A ko ŋa wo, Ala ye meŋ fo wo to, ŋa wo fanaŋ, ŋa wo fo jee. Jeenoo meŋ be keriŋ n na bankoo kaŋ, ali ŋa wo fo. Ministaalu niŋ chairmanoolu niŋ moolu mennu ye a loŋ, députélu mennu ye a loŋ ko i be wo kuu kuruŋ la, kuma fuu kuruŋ, kuu furuŋ la duniyaa, ali ŋa wolu fanaŋ fo. Masakundaa be tiɲaaroo meŋ na, ali ŋa wo fanaŋ fo. Wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ko, Ala ko wo to, kiilaa wo ye kuma jamaa le fo wo to, sallallahu alaihi wasallam. Ala ye kuma jamaa le fo wo to, ali ŋa wo fo, ŋa wo bee fenke. Nughayyirhu bi alsinatina. Ŋa wo fanaŋ falindiroo ke, ŋa a ke n neŋolu la. Ŋa naa kotenke. Yoo, Ala ye hakkoo bee niŋ ɲe kolle na ɲiŋ kuntu. N ko n ka wo le fo, wo le ye China samba ɲaato. Bawo i la moolu ye hammoo le soto, ɲiŋ kamma la dimbaalu mennu bi naa la i kooma, wolu ye i daha. Bii wolu le ye a tinna i la moolu bi dahaariŋ. Ntelu duŋ na jaŋ, foloo foloo n maŋ leadership kendoolu soto. N maŋ moolu soto minnu ye a loŋ ko i kiiliyaata i la bankoo ye. N na ɲaatonkoolu maŋ kiiliyaa soto i la bankoolu ye. N na ɲaatonkoolu ye kiiliyaa meŋ soto doroŋ wo le mu itelu faŋolu la jifoo. Minista be a kuntu la jana, minista be koridaa kuntu la jana, a be koridaa saŋ na jana, minista be kudoo suuɲaa la jana, a ye a maabo, minista be ɲiŋ ke la, a ye a ke a faŋolu ye, minista be diyaamu la, a te diyaamu la banku diŋolu la kuwo la, a be diyaamu a faŋo la kuwo la, waraŋ a be diyaamu la a la ɲaatonkoo doroŋ ne la kuwo la, wala président ko la kuwo doroŋ, i maŋ feŋ soto i be meŋ dii la, i maŋ agenda soto i be meŋ taamandi la. I la agenda bee mu muŋ ne ti, i la palaasoo le be wo sikkeyo la ɲaadii. Rwanda juubee, Rwanda meŋ bi jee, hadamadiŋo lom, Afrikaŋo lom, banku diŋo lom, moo kendoo lom, a ye Rwanda transform, a ye Rwanda ke Afrika la champion ti bii. Ntelu juubee, ntelu Gambia jaŋ. Ntelu fanaŋ na jaŋ Gambia jaŋ, Gambianoo lom, moo fiŋo lom, Afrikaŋo lom, bari a fele a be n na bankoo samba la kooma. A ye n na bankoo samba kooma 100 years back. Sanji 100 kooma kotenke, n na masakundaa ɲiŋ Adama Barrow ye n na bankoo samba wo le to. Janniŋ n na bankoo be bo la wo sanji 100 to ka naa ɲaato, a be ke la n bulu problemoo le ti. Muŋ ne ye wo saabu? Adama Barrow maŋ karaŋ. Adama Barrow maŋ paree ka moolu lamoyi. Adama Barrow maŋ paree ka loo moolu ye, ka bankoo defense. A maŋ paree ka bankoo samba ɲaato. Muŋ ne bi jee doroŋ, a be a la wo siiraŋo, a be wo sansaŋ na ɲaameŋ doroŋ, wo doroŋ ne mu a la problemoo ti. Bari ka a fo ko ka bankoo bondi n be stage o meŋ to, ka a samba stage doo to, ka bankoo la kuwolu samba ɲaato, a maŋ ke i la agenda ti. I la agenda mu ne ti jee, i be mee la mansayaa to ɲaameŋ, i be kudoo soto la ɲaameŋ, i be i la jifoolu fandi la ɲaameŋ, i be i la dimbaalu pleasindi la ɲaameŋ, aniŋ i be i la kafuɲoolu mennu be i dala, i be wolu fanaŋ na kuwolu diyandi la, i be wolu la kuwolu beteyandi la ɲaameŋ, i maŋ naa puru ka naa banku diŋolu la kuwo. Bari m bee ye a je le, banku diŋolu bee ye a je le. Moolu mennu ye a loŋ ko i kafuta ɲoŋ ma, i kafuta ɲoŋ ma, i keta moolu ti mennu ye a loŋ ko fo i ye Adama Barrow be maakoyi, fo Adama Barrow si ɲiŋ palaasoo taa, fo a ye ɲiŋ makaamoo soto, bii ele, a ye i bee bayi, a ye i samba exile, a ye doolu samba foreign kuwolu to, foreign officeolu to, ka taa embassylu to, ka taa doolu samba i ye ke protocol officer ti, i ye doolu samba i ye ke consular ti, doolu consular general, doolu bi jee i ye samba ambassador, ambassador faŋo maŋ siyaa i kono, doolu bi jee i ye samba ka taa dookuwo la embassylu to, doolu bi jee bali i ye taa doroŋ ka taa boyi boyi la banko, danko doroŋ i ye funti i ye taa i ye feŋ soto, i be meŋ soto la. Bari muŋ ne ye wo saabu, muŋ ne mu wo ti, wo le mu ɲiŋ ti ali boŋ balaa, ali taa, i ye i bee bayi, i ye i bayi i ye taa deŋ, janniŋ sanji 2, janniŋ i bi naa, wo si a tara sistemoo meŋ ye a loŋ ko i lafita meŋ na, i si wo sistemoo soto. Niŋ wolu naata kotenke, wolu te dulaa soto la i be tara la daamiŋ. Tooɲaa meŋ be daamiŋ, wolu le ɲanta ke la moolu ti mennu ye a loŋ ko i be Adama Barrow bala, i be a maakoyi la. Hani de, bari Adama Barrow taata muŋ ne ke, a ye siidii jaalinolu naati mennu ye a loŋ ko ŋa mennu kele jaŋ ŋa i bayi. Moolu mennu ye a loŋ ko i ye bankoo ɲiŋ, i ye a dundi ɲoŋ to. Moolu mennu ye a loŋ ko i ye bankoo ɲiŋ siti, i ye bankoo ɲiŋ, i ye a bula problemoo kono, wo impasse waatoo. Moolu mennu ye a loŋ ko i ye bankoo ɲiŋ, i ye state of emergency naati, i ye a impose n na bankoolu kaŋ. Meŋ keta Fabakary-noolu siifaalu ti. Wo APRC moolu mennu ye a loŋ ko ŋa i bayi, mennu ye a loŋ ko i ye n na moolu faa, mennu ye a loŋ ko i ye n na moolu seenee, mennu ye a loŋ ko i ye n na musoolu keemaanoolu faa. Mennu ye a loŋ ko i ye n na alifaalu muta i ye i soroŋ tilimbaliyaa kaŋ. Mennu ye a loŋ ko i ye tilimbaliyaa taamandi n na bankoo kaŋ, tilimbaliyaa meŋ ye a loŋ ko moo bee ye a loŋ, i ye n na kudoolu suuɲaa, i ye n na dimbaalu janjandi. Wo moo siifaalu i taata wolu le kamma kotenke, a naata i lafaa a faŋo kaŋ. Muŋ kamma la, puru a fanaŋ si wo marali ɲaa ke. Bari unfortunately, wo marali ɲaa, wo te ke noo la. A daliiloo mu meŋ ti, nte meŋ fele jaŋ, nte be diyaamu la fo janniŋ Ala be n na kuwolu ke la ɲaamiŋ. Bawo, bari n te n dee la. Aduŋ moo 10, nte ɲoŋ moo 10 ne bi jee, moo 100 le bi jee, minnu ye a loŋ ko i be pareeriŋ ka diyaamu, ka moolu sensitizindi, ka moolu kalamutandi, ka a fo moolu ye ko ali baŋ wulenke, ɲiŋ marali siifaa a kana ke n na bankoo kaŋ, aduŋ n te soŋ na wo la. Aduŋ ŋa a loŋ ko moo jamaa bi jee, minnu ye a loŋ ko i be ntelu support la ɲiŋ kuwo la. Niŋ i ye Ibrahima kiliŋ faa, Ibrahima 10 ne be baluriŋ. Niŋ i ye Ibrahima kiliŋ muta, Ibrahima 10 ne be banta. Niŋ i ye Ibrahima kiliŋ bayi, Ibrahima 10 ne be bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka bankoo ɲiŋ ka falindiroo naati. Falindiroo meŋ mu, falindiroo meŋ ye a loŋ ko m be bo la ɲiŋ marali ɲaa kuruŋo kono, suuɲaari maraloo kono, tribalism maraloo kono, tiɲaari maraloo kono, maraloo meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa hani beeyaŋolu la, wula kono koolu la marali ɲaa, ka ɲiŋ jatoolu niŋ wo feŋolu mennu be wuloo kono, i la marali ɲaa, i meŋ taama meŋ na, ntelu te naa taama la wo la, n te soŋ na wo la, wo ye taama n kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ kotenke. N baadiŋ Gambiyanoolu, ntelu be meŋ bee fo la ka fo kaŋ teŋ, ntelu bee mu Gambiyankoolu le ti. M bee lafita le n na bankoolu ye, n lafita meŋ na bankoo tinewo, moo bee ye a domo. Bari ntelu Gambiya, ntelu banku diŋolu, ntelu le ka n na mansa ke dictator ti. Ntelu le ka n na mansa ke moo ti, moo lanfonoo ti. Ntelu le ka n na mansa ke moo ti meŋ ye a loŋ ko tiɲaarilaa loŋ. Ntelu le ka n na mansa ke suŋo ti. Ntelu le ka n na mansa ke tappalewolu ti. Ntelu le ka n na mansa ke moo kuruŋolu ti. Muŋ ne ye wo saabu? Niŋ itelu be la ɲiŋ kuwolu bee la, ŋa ɲiŋ meŋ bee fo, m be looriŋ niŋ i diyaamuta ŋa m buloo kosi i ye. M be a fo la ko i be meŋ na, i ye tooɲaa le fo. Hani de, i maŋ tooɲaa fo, ite be baataroo le faasaa kaŋ. Tooɲaa ti jee, i maŋ pare ka tooɲaa faasaa. Niŋ i pareeta ka tooɲaa faasaa, i niŋ Ala teema, i faŋo ye a loŋ, niŋ i taata i ye i laa, i ye a loŋ ka a fo ko i be ɲiŋ buloo kosi la ɲiŋ meŋ ye, i be ɲiŋ meŋ support la, ɲiŋ maŋ tara tooɲaa kaŋ de. A juubee Amerika meŋ keta jee, Obama. Obama naata, a la moolu kafuta ɲoŋ ma, i ye a maakoyi, moo fiŋo loŋ, i ye a maakoyi, a ye bankoo samba sanji 4 foloo. Sanji 4 fulanjaŋo naata, a ye a samba. Fo a faŋo loota a ko, ŋa a loŋ ne ko niŋ n loota m be win la. With all confidence, because muŋ noŋ, a ye bankoo, a ye dookuwo le je, ke. A ye bankoo le je. A ye banku diŋolu je. A maŋ ɲiŋ bondi ɲoŋ to ka a fo ko ɲiŋ mu Democrat le ti, waraŋ ɲiŋ mu Republican le ti, waraŋ ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti, hani. A ye bankoo le je, a ye dookuwo ke bankoo le ye. Bari ntelu la jaŋ, moolu ye kuu kiliŋ ne je. Hani n na presidentolu maŋ NPP faŋo, i maŋ a je. I ye muŋ ne je? I la self interest, i la jifoo. President faŋo be sii la motoo kono, a be a fo la ko ɲiŋ motoo kaari le ye a dii n na. Ntelu duŋ na sariyaŋo kono, na muslimiyaa sariyaŋo, ntelu ko ntelu mu muslimoolu le ti. 95%, over 95% of Gambians are Muslims. Muslimoo be motoo kono, meŋ ye a loŋ ko president lom, a be motoo fo, a be a fo la ko ɲiŋ motoo ɲiŋ be meŋ bori la, kaari le ye ɲiŋ motoo dii n na. Muslimiyaa faŋo maŋ soŋ wo la. Kiilaa ye meŋ fo kewo ye, waatoo meŋ na a ye a kii ko a ye taa kodoo i la jakoo kamma naŋ. Kewo niŋ futu fula naata. Meŋ be a bulubaa kono, a ko ɲiŋ mu ali taa le ti. Meŋ be a maraa kono, a ko ɲiŋ mu n taa le ti, i ye a dii n na. Kiilaa kamfata sallallahu alayhi wa sallam, a loota mimbaroo kaŋ. A ko i ye ko, ma balu qawmin, moolu la kuwo be ɲaadii le, niŋ ŋa i kii ko i ye taa jakoo kamma naŋ, i ye naa, i ye a naati, i ye naa i ye a fo ko ɲiŋ mu ali taa le ti, ɲiŋ doo i ye wo dii n na le. Niŋ a maarii siita a faamaa la suwo kono, a maŋ taa ɲiŋ doo la, fo a be a soto la le baŋ? Woto na president fanaŋ, niŋ a ye a tara a maŋ ke president ti, waatoo meŋ na a maŋ ke president, i maŋ motoo dii a la. Woto ɲiŋ motoo meŋ ye a loŋ ko i ye a dii a la, a maŋ ke a la motoo ti, bankoo la motoo lom. Ŋa naa kotenke. N baadiŋolu, ali ŋa wakili, ŋa feeroo ke, ŋa n na bankoo bondi. N be n na bankoo bondi la ɲaadii? N be a bondi la n daalu la, n si a bondi noo n buloolu la, n si a koŋ noo, komi kiilaa ye a fo n ɲe ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Bari ali n kana suyi, ŋa a je n na bankoo be tiɲaa la. Moo dantaŋ be n na bankoo kodoo suuɲaa la. Kunuŋ ŋa meŋ kele jaŋ, bee kafuta ɲoŋ ma ŋa meŋ kele. Wo kuu kiliŋo fele a be muru kaŋ naŋ, n bee be siiriŋ, n te diyaamu la, n te feŋ ke la, n ko n be a tu la i bulu. N Sidi Njaayinoolu mennu ye a loŋ ko i be jee, Fabakary Tombongnolu, a fele meŋ be keeriŋ NPP la kampoo kono. Itelu mennu kunuŋ i loota, i ye moolu jamfaa. I muruta i taata NPP loo i faŋ ye. I bulata Adama Barrow nooma niŋ a la moolu. Saayiŋ itelu le fele i be wuli la, i be kuma la, i be coocoo la. I be meŋ, muŋ ne keta, bawo i ye jamfaa meŋ siti, wo jamfaa le fele a be muru la i kaŋ. Saayiŋ i wulita i ko i be kamfaa la. Bawo itelu mu moolu le ti, i ye i faŋ kumandi meŋ na. Itelu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i bota parti doo to, i taata loo i ye NPP loo. I taata loo i faŋ ye NPP loo. Saayiŋ jamfaa dokoo bulata i ɲaalu kono, waraŋ jamfaa dokoo be bula kaŋ i ɲaalu kono, i ko i be wuli la i be diyaamu la. Saayiŋ i be wuli la i wo diyaamu meŋ na, i te naa noo i bota daameŋ, i be daameŋ i maŋ tara jee. La ila haulai, wala ila haulai. Mudhabdhabina bayna dhalik. Saayiŋ i be wolu ɲaama. I bota daameŋ i maŋ tara jee, i be daameŋ i maŋ tara jee. Silaŋ wo lom kuwo ti. A keta balafaa ti, a keta maasiboo ti. Wallahi, moo ɲanta ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko i be wasa la. Niŋ i ye tooɲaa je, bula tooɲaa nooma doroŋ. Haa. Bari n maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na ko mansa lom, mansa meŋ ŋa meŋ tomboŋ ŋa i ke ɲaato, i be tiɲaaroo la, ntelu be siiriŋ, n be n daalu yele la, n be n ɲaalu yele la, n maŋ paree ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko a be i bondi la wo to. Wo be ke la n bulu maasiboo le ti de. Banku diŋolu fanaŋ maŋ ɲaŋ na ke la moolu ti mennu ye a loŋ ko i be paree la ka laa mansa kaŋ, ɲiŋ kamma la a be tiɲaaroo meŋ ke kaŋ, ntelu fanaŋ ŋa n buloo kosi i ye wo la. Wo mu joŋyaa baa le ti, wo mu maasiboo baa le ti, maasiboo meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a tara ite be buloo, i daa be liyo kono bii, saama i diŋolu niŋ wolu naata, wolu be kumboo la le de. Niŋ i diŋolu naata saama, i be bataa la le de. Niŋ i diŋolu naata saama, wolu be toora la le de. Niŋ yankankatoo naata saama, i diŋolu be duŋ na wo yankankatoo kono le de. Bawo kuu kiliŋ buka tu. Niŋ ite buloo be liyo kono bii, i neŋo be liyo kono, i diŋolu mennu be naa, aniŋ generation mennu be a kaŋ naŋ, wolu be tara la ɲaadii? Woto ali ŋa silaŋ Ala ɲaa. Niŋ kuwo ŋa dadaaroo ke, n be dadaaroo meŋ ke la, n be a ke la n faŋolu ye aniŋ n na generation meŋ ye a loŋ ko a be naa. Bari ntelu te dadaaroo ke la, dadaaroo meŋ ye a loŋ ko ntelu doroŋ ne be a kono, ŋa ɲina n na saama la. Bawo niŋ i ye a juubee annabiyomoolu, Abul Anbiya Ibrahim alayhi salatu wassalam, a ye duwaa ke a faŋo ye a niŋ a koomoo. Annabiyomoolu sotota, i ye duwaa ke i faŋolu ye aniŋ i koomoolu. Woto ntelu fanaŋ ɲanta meŋ ke la, ŋa dadaaroo ke bii n faŋolu ye aniŋ n koomoolu. I si a je ko niŋ ntelu ye a dadaa, n koomoolu fanaŋ si naa i ye duŋ a tinoo kono. Bari n kana taŋ tiɲaa bii, n koomoolu ye naa duŋ a problemoo kono, wolu ye kumboo. Wolu te duwaa noo la ntelu ye. Muŋ ne ye wo saabu? Bawo ntelu ye tiɲaaroo le ke. Ntelu faŋolu le sonta ŋa tiɲaaroo ke, itelu naata i maŋ feŋ tara jee. China, niŋ i ye a je bii China, China be a la China yaa to, China la moo foloolu, wolu le sonta konkoo la, i sonta bataa la, i sonta joŋyaa la, i sonta dookuwo la, i ye kuwo bee ke. Bii itelu naata i fele bii duniyaa moo te i kaŋ.